Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны аекономикатәи аполитикатәи ҭагылазаашьа иалацәажәон атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала имҩаԥысыз аиҳабыра реилатәараҿы. 17-тәи афестиваль аҽалархәраз Аԥсныҟа иааз Аԥсни Урыстәылеи жәлар артист Хьыбла Герзмааи уи лысасцәеи идикылеит Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы акурорттә обиектқәа рҭагылазаашьатәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала иахьа имҩаԥысит аиҳабыра инарҭбааз реилатәара. Ирылацәажәон ареспублика аекономикатәи, аполитикатәи аҭагылазаашьа. Аилатәара иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, апарламент адепутатцәа, араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа, аидеологиа, аполитика, анефт аԥшаареи аҵхреи рылагара, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аинформациатә центр аартра уҳәа азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы. Убри аан имӡеит асоциалтә зҵаарақәа рыӡбараҿы иҟоу аихьӡарақәа реиԥш, иарбаз апрограмма анагӡараҿы аиҳабыра ирԥыло ауадаҩрақәа ртәгьы. Иумбар залшом ишыҟоу агәынамӡарақәа. Ҳаргьы иаартны иаҳҳәоит ҳзыхьӡаз, ҳазхьымӡаз. Иҟоуп иаҳзыҟамҵазгьы аусқәа. Аха иумбар залшом аиҭакрақәа рымҩа ҳшану. Ҳуалшәахтәқәа шьҭымхӡакәа, рхыԥхьаӡара иацымҵакәа, биуџьет фымз рыла ишеизҳаз убартә еиԥш иҟалеит. Ауалафахәқәа еиԥмырҟьаӡакәа ашәара ҳаҿызар, уи еихьӡароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Макьана атәанчаҩцәа ирзацлараны иҟаз аԥарақәа Урыстәыла ацхыраара ала аӡбара амоуц, аха иаарласны аҳәынҭқарра Думаҿы аратификациа азыруп ҳәа ҳгәы иаанагоит, уи аиқәышаҳаҭра Урыстәылеи ҳареи ҳаибжьаҳҵазар. Атәыла ахада убасгьы ахҳәаа азыҟаиҵеит ааигәа аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵура аусуцәа злахәны Аҟәа аҭыԥ змаз аимак. Азакәан аӡә изыҳәан мацара аус амуроуп. Азакәан уара иутәны, уара иудгыланы ҳәан мацара иҟамлароуп. Азакәан зегьы рзы еиԥшызароуп. Уажә ааигәа иҟалаз ахҭыс агәра шәсыргоит, азакәан ишаҳәо ала ада ԥсыхәа шҳамам азнеира. Рызегь изхароу, ишахәҭоу еиԥш, аус иақәыршәатәуп. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, ауаажәларраҿы излацәажәо аинформациатә центр аартра ишыҟаҵәҟьоу акәымкәа, даҽакала ауаа ишрызнарго, 400-ҩык инареиҳаны амилициа аусуцәа Урыстәылантәи иааргошәа. Убри аан иҳәеит дара рхыԥхьаӡара 40-ҩык ишреиҳамхо, рыбжаҩык Аԥсны амчратә структурақәа рхаҭарнакцәа шракәхо. Атәыла ахада далацәажәеит ареспублика аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәеи иареи аиԥыларақәа шымҩаԥырго, ицәырҵуа азҵаарақәа реицыӡбаразы аконсультативтә хеилак аԥҵаразы. Рауль Ҳаџьымба убасгьы дрылацәажәеит ауааԥсыра еиҳа ргәы иҵхо азҵаарақәа. Аизараҿы иқәгылеит аекономика министр Адгәыр Арӡынба, афинансқәа рминистр Амра Қәаранӡиа, аԥыза-министр Артур Амқәаб. Аиҳабыра инарҭбааз реилатәара еихшаало атәыла ахада зегь рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, уара утәы сара стәы ҳәа еилымхкәа, зегьы рҳәо еиқәыршәаны аус аицура иалагарц. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Акоп Кәышьшьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала имҩаԥысыз аиҳабыра инарҭбааз реилатәара аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уаха апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҟны. Ииуль 30 рзы Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа драматә театр аҿы иаатуеит «Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит» афестиваль. Ари афестиваль уажәшьҭа итрадициатәхеит, сынтәа иара 17-нтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Аконцерт иалахәхараны иҟоуп Урыстәылеи уи анҭыҵи еицырдыруа артистцәа. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааи уи еиҿылкаауа аконцерт ахь ааԥхьара зылҭаз Ҭаҭарсҭантәи аҳәынҭқарратә симфониатә оркестр асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада Александр Сладковски, Аԥсны акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа. С маэстро Спиваковым сольный концерт. Это DVD, это винил, который сделан специально, это мелодия она сделала, а это мои романсы. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит афестиваль ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаараҿы ҵак ду змоу акы акәны ишиаԥхьаӡо. Убри аан дазааҭгылеит аԥсуа жәлар лымкаала ишрызыгәдуу Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмаа леихьӡарақәа. Мы рады за тебя, за все твои успехи. Мы следим за всеми твоими шагами. Для нас это очень важно, потому что ты являешься той звёздочкой, которая представляет нашу страну на действительно мировой арене. Спасибо тебе большое. Тот фестиваль, который рождён в Абхазии, будет дальше иметь продолжение. И я надеюсь, что с Божьей помощью у нас будет всё хорошо. И спасибо вам огромное за внимание, за встречу. И мы вас ждём завтра. Хьыбла Герзмаа иазгәалҭеит, ииуль 30 рзы Аҟәа иаатуа ҩымш рыҩныҵҟа имҩаԥысуа афестиваль ахәаԥшцәа зыршанхаша амаӡақәа шрызнархиаз. Илҳәеит сынтәа афестиваль иалахәу артист, Ҭаҭарсҭан Ареспублика аҳәынҭқарратә симфониатә оркестр асахьаркыратә напхгаҩы, уи адирижиор хада Александр Сладковски ааԥхьара анилҭалак ҩакрада уи шидикылаз. Отдельное спасибо и Министерству культуры, и Эльвире Анатольевне отдельное спасибо и за организацию, и за внимание, и за чуткость, и за общий подход к фестивалю. Отдельное спасибо моему другу Николаю Ачба, который меценат великий. Потрясающий фестиваль, исполнители мирового уровня, когда у нас есть возможность здесь принимать это искусство. И хотела поблагодарить Рауля Джунковича и всех, кто нам помогал, потому что, правда, особое отношение, вот, с трепетом, с каким-то вот, и Николая Владимировича хотела тоже очень поблагодарить, потому что за всем этим стоит целая команда действительно чутких людей, которые очень заинтересованы в том, чтобы у нас праздник сложился. Александр Сладковски иакәзар, иазгәеиҭеит Аԥсны аԥшӡара дшыхнахыз, атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иҟаиҵаз адкыларазы. Я очень благодарен нашей подруге, которая один из самых частых гостей в Казани. Да. Всегда очень желанна, любима в Татарстане, всегда вызывает огромный ажиотаж, и после её концертов ещё публика долго приходит в себя. Мы очень много лет дружим, я горжусь тем, что у меня и у нашего коллектива такая подруга. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Александр Сладковски ҳамҭас ииҭеит Аԥсны аныхақәа быжьба рсахьақәа зну аиубилеитә монетақәа. Аиԥылара ахыркәшо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Аԥсны акультуратә ԥсҭазаара зырбеиоу апроектқәа еснагь аҳәынҭқарра ахадара рҟынтә адгылара шроуа. Аиԥылара ашьҭахь Хьыбла Герзмааи Александр Сладковски, Эльвира Арсалиаԥҳаи ажурналистцәа рызҵаарақәа жәпакы рҭакқәа ҟарҵеит. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхынтәи акурорттә сезон азы Аԥсны иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Еиҳарак урҭ ахьаангылоу мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра, Пицунда, Афон, Гәдоуҭа, Аҟәа ақалақьқәа рҿы ауп. Мрагыларатәи ахырхарҭа, Тҟәарчалтәи, Очамчыратәи, Гәылрыԥшьтәи, Аҟәатәи араионқәа рҿы асасцәа здызыԥхьало аобиектқәа реилкаара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Очамчыра араион Отап ақыҭан иҟоу аҳаԥы Абрыскьыл абар кыр шықәса ҵуеит еиуеиԥшым аекскурсиатә маҵзурақәа Арсиа аҟны иарбоижьҭеи. Хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа аҭаауеит, лабҿабала ирбарц легендала аԥсуа Прометеи Абрыскьыл дахьҭаҿаҳәо аҳаԥы. Ҵыԥх Отап инхо Валери Адлеиба нап адикылеит ари ақыҭаҿы иҟоу аҩбатәи аҳаԥы, Отап ахы захьӡу. Аҩныҵҟа аҭаларазы иаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа, ацҳақәа хҵоуп аӡы аҵаулара ахьдуу. Хәыҷы-хәыҷла ауааира иалагеит, ираҳауа, ну, иааира иалаган. Ҵыԥх уамак ыҟамызт, аха сынтәа уажәшьҭа хәыҷы-хәыҷла иаҳа-иаҳа иацҵо иалагеит. Шәгәаанагарала иаҳа ауаа ааратәы, адыԥхьалара азыҳәан иҟаҵатәу? Иҟаҵатәу, ас аҿуп, ԥацха акрыфарҭа, ауаа акахьырҭиуа, уигьы аргылара ҳаҿуп, ашьышьмаҭра аргылатәуп, убри зегьы нас, ҳаҿуп. 16 шықәса зхыҵуа Инал Адлеиба аԥхынтәи иԥсшьара мшқәа раан аус иуеит аҳаԥаҿы екскурсиа мҩаԥгаҩыс. Иҳәоит иара изы шгәахәароу иқыҭа иамоу аԥшӡаратәы асасцәа рзеиҭаҳәара. Археологцәа, ученыцәа ҩымш иҭан ари аҳаԥы, аха аҵыхәанӡа изымцаӡеит. Уа амҩахәасҭақәа рацәаны иалҵуеит, 150 метра унцалакгьы, ҩба-хԥа мҩахәасҭақәа цоит. Ара ашәарҭарақәа амаӡам, мамзаргьы убра аҭыԥқәа ауп иахьылаҟәу. Убри азыҳәаны акаскақәа ҳәа захьӡу ирхаҵаны, рхы кыдмыкшарц азыҳәан ирхаҵаны иҭалоит. Кәатаптәи аҳаԥқәа роура километрак аҟынӡа иҟоуп, ԥшьба-хәба зал рымоуп. Ақыҭа ахада Шьалодиа Џьапуа иазгәеиҭеит, арҭ аҳаԥқәа ақыҭауаа рыхныҟәгаразы алшара шырнаҭо. Очамчыра араион Кәатаԥ ақыҭа ҵәаҩа қыҭоуп, аха егьа убас иҟазаргьы иахьа аҭагылазаашьа Абрыскьыл иҳаԥы аатижьҭеи 2002 шықәса раахыс араион аҟны иаланагылартә еиԥш абиуџьет бзианы иҳамоуп. Ҩ-ҳаԥык ҳа ҳқыҭа маҷ аҟны ашьха шьапаҟын иахьыҟоу, абри даара идуӡӡаны ауаҩы деигәырӷьартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥхьаҟа ақәгәыӷра ду ҳамоуп. Иқәынхо ауааԥсыра рзыҳәангьы, иаауеи ицои аԥсшьацәагьы макьана аӡәы игәамԥхакәа агәынхара ҟаҵаны, аӡәгьы дымҭац, зегь рыла издызкылогьы бзианы ирыдыркылоит, аҭагылазаашьа маншәалоуп ҳәа абас зегьы ахәшьара ақәырҵоит. Очамчыра араион аҿы иҟоу Елыртәи ауахәама иара убас иануп аекскурсиатә маршрутқәа рсиа, аԥсшьаҩцәа аҭаауеит ари аҭыԥ. Кындыӷ ақыҭан иҟоу аӡыршы аҵыҵырҭаҿы ргәабзиара аиӷьтәразы иаауеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Гәылрыԥшь араион аҿы акәзар, асовет аамҭазы агәабзиара чаԥарҭатә обиектқәа ааба аус руан, иахьа урҭ рҭагылазаашьа абас иҟоуп. Руак аҿы ицоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Гәылрыԥшь аҳабла ахада Алхас Коӷониа иажәақәа рыла, уи аусура ианалагалак иаднакылалоит аԥсшьаҩцәа, аҭыԥантәи ауааԥсыра ирзаԥнаҵоит аусуратә ҭыԥқәа. Абри асасааирҭа ҳҩыза ҷкәын, араион аҩыза Рамазан ҳәа, иара милаҭла кабардинецуп, абри 15 шықәса арендла инапахьы иганы, ԥара зоушьҭны, хыркәшарахь аус анашьҭра даҿуп. Ҳәарада, арҭ рҩызцәа ауааԥсыра араион аҿы заҟаҩы ирацәахо убысҟак ҳекономикатә ҭагылазаашьа иаҳа ишеиӷьхо агәра згоит. Асовет аамҭазы Кәыдрытәи аиҩхааҿ иҟан иара убас Южный приют ҳәа изышьҭаз аԥсшьарҭа ҭыԥ. Уажәы аус ауӡом. Убас шакәугьы, уахь ухазгало амҩа еиҭашьақәыргылазҭгьы, акәша-мыкәша иҟоу аԥсабара аԥшӡара абаразы иаҭаалон ауаа. Тҟәарчал араион курорттә ҭыԥым, шахтиортә қалақьын. Аха ара иҟоуп агәабзиара аиӷьтәразы ицхыраагӡоу аӡқәа ахьыҵыҵуа аҭыԥқәа. Урҭ рааигәара асовет аамҭазы иргылан абальнеологиатә курорти агәабзиара чаԥарҭеи. Иара убас аспециалистцәа излазгәарҭо ала, Тҟәарчал ашьхақәа рҿы алшара ыҟоуп ашьхатә курорт ахырхарҭа арҿиаразы. Аҟәатәи араион аҿы иҟан асанатортә обиектқәа хәба. Урҭ рҟынтә акагьы аус руӡом. Ари араион аҿы иҟан иара убас аспорт база ду. Аспортсменцәа рзы амшын азааигәара игылан жәеихагылак змоу анхарҭа ҩны. Абаза иахьаҵанакуа иҟан еиуеиԥшым аспорт хкқәа рзы ҽахьазыҟарҵоз атәқәа. Уажәы зегьы еилаҳаны абна рхы иааны иҟоуп. Аҟәа араион иатәу атурист обиект аҳасабала, хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа ҭаауеит Каман ақыҭа. Иааидкыланы уахәаԥшуазар, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа иамоу аҭыԥ ԥшӡарақәа рацәоуп: аԥсабара, аӡиақәа, аӡхыҽҽақәа, аҳаԥқәа, аҭоурыхтә уахәамақәа уҳәа. Аха аԥсшьаҩы дадуԥхьаларц азы иаԥҵатәуп ихымԥадатәиу аинфраструктура. Амра Мҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Џьон Гогәуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы акурорттә усхк арҿиара атема иазааҭгылоит уаха ишиашоу ицо адырраҭара агәҭыха аҟны. Адырраҭарахь иааԥхьап Очамчыреи Тҟәарчали, Гәылрыԥшьи Аҟәеи араионқәа рхадацәа. Ашьауӷатә усқәа рзы Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа Мадина Логәуа хадара ззылуаз аӡбаҩцәа Анри Барцыци Рауль Пачлиеи излахәыз аӡбаҩцәа рколлегиа, амилициа Пицундатәи аҟәша аусзуҩцәа Леван Хеци, Валери Гудини, Мурад Арсҭаи ахара рыдырҵеит. Ашәарҭадаратә маҵзура аҟынтәи апрокуратура хадахь инеиз аматериалқәа инарықәыршәаны, хыхь зыӡбахә ҳҳәази аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аоперативтә усзуҩ Вадим Наӡаӡе ахара рыдҵан аусҭкылаҩ Андреи Ермолаев иҟынтәи аҵарҭыша ахьыргаз азы. Хеци Арсҭааи 10 шықәса рықәҵаны арежим ӷәӷәа змоу ариашаратә колониахь идәықәҵоуп, убрахь дәықәҵоуп Гудингьы ашықәса иқәҵаны. Вадим Наӡаӡе иганахьала ашьауӷатә ус аилыргара иаҿуп иреиҳаӡоу аусӡбарҭаҿы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура хада апресс-маҵзура. Аҳҭнықалақь аҿы еизеит еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә апассаџьыртә транспорт арныҟәцаҩцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы амаршрут такси арныҟәцаҩцәа агәынамӡара аадырԥшуеит ҳтәылаҿы иаԥҵоу атранспорт усбарҭа аусушьазы. Аизара аҟынтә ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Аизара хацыркын Аҟәатәи автотранспорт наплакы аиҳабы Леонид Шәлымба иқәгыларала. Иара далацәажәеит атранспорт аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа, амаршрут таксиқәа рырныҟәцаҩцәа ргәынамӡара зыхҟьо. Управление транспорта Абхазии ҳазыхьӡу, ҳара ҳус аганахьала русумҭа шәгәаԥхом ҳәоуп ишсаҳаз, ишырҳәозгьы усоуп. Гәанамӡарасгьы ишәымоу ҳдыруеит зегьы, иааҭкаангьы зегьы ҳамҳәозаргьы, иахьа абри администрациақәа ахадақәа рҿы ишыҟоу аҳәынҭқарратә наплакқәа атранспорт шыҟоу иаанхааит ҳәоума ишырҳәо? Апассаџьыртә транспорт арныҟәцаҩцәа иазгәарҭон еиуеиԥшым аиҭакрақәа мап шацәыркуа. Дара ражәақәа рыла, иахьа атранспорт маҵзура аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа арныҟәцаҩцәа ргәы иақәшәоит. Ҳахьыҟоу ҳкәаԥӡа ҳаҟоуп, рыцхыраара ҳәа уиаҟара егьырџьаџьаны аӡәгьы икабинет ҳасуа акгьы ҳамҳәеит, ҳхатәы амчала иҳацхраауа убри ҳаибацхраан, ажәлар рымаҵ ура ҳаҿуп уажәшьҭа зааҵуа, аӡәгьы ҳаиԥырхагаӡам, ҳаргьы иаҳԥырхагамхааит, ҳшоу ҳгаражқәа рҿы ашьшьыҳәа ҳкәаԥӡа ҳауп, убриоуп иаҳҭаху. Иахьа уажәраанӡагьы убри ҳҳәоит. Атранспорт аусхкаҿы аиҭакрақәа рымҩаԥгара арныҟәцаҩцәа мап ацәыркуеит, убри аҟнытә ари азҵаара ӡбамкәа иаанхоит. Альбина Жьыԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаша, ииуль 31 рзы адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәхоит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов. Ишиашоу ицо аефир аҟны аминистр шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Убри адагьы есԥшьаша ахәылбыҽха асааҭ 6 инаркны 7-нӡа Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аколоннада аҿаԥхьа шәара ишәылшоит аминистр иахь шәызҵаара аҭаҩра. Иаашәышьҭла шәзызҿлымҳау азҵаарақәа. Уажәы ҳаиасуеит аспорт жәабжьқәа рахь. Кәтолтәи акоманда аиааира агеит ашьапылампыл маҷ азы Очамчыра имҩаԥгаз атурнир аҿы. Уи иалахәын 500-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа ҿарацәа. Аицлабрақәа мҩаԥган Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аҵеицәа ргәаларшәара аҳаҭыр азы. Сынтәа ҩынтәуп атурнир мҩаԥыргоижьҭеи. Уи аиҿкааҩцәас иамоуп Очамчыра араион ахадара аҿари аспорти рыҟәшеи аҿар рцентр ГЮНС-и. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Сынтәатәи атурнир иалахәын 32 команда. 10 мшы рыҩнуҵҟа имҩаԥысуаз аицлабрақәа рыла еилкаахеит афиналтә хәҭахь ицәырҵыз акомандақәа. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы еиқәшәеит аӡҩыбжьатәи Очамчыра аабатәи араиони рспортсменцәа. Аиԥылара мҩаԥысуан акыр аинтерес аҵаны. Ахәмарра иалагӡан акомандақәа аҩбагьы рхаҭарнакцәа рҽазыршәон изцыхәмаруаз рымба ампыл аҭаршәразы изныкымкәан аҭагылазаашьақәа раԥҵара. Аха араҟа еиҳа аԥыжәара рыман аӡҩыбжьатәи ашьапылампыласыҩцәа. Дара иагьрылшеит 3:0 ҳәа аиааира агара. Абас ала ахԥатәи аҭыԥгьы иаԥсахеит. Анаҩс иалагеит хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа ззыԥшыз афиналтә еиԥылара. Уаҟа еиқәшәеит Кәтолтәи иҷыдоу адҵақәа рынагӡаразы ацентри ршьапылампыл командақәа. Аиԥылара актәи аминуҭқәа инадыркны иубаратәы иҟан акомандақәа рымч шеиҟараз. 20 минуҭ ицоз актәи азыбжа хыркәшан 1-1 ҳәа акомандақәа реиҭахарала. Ахәмарра аҩбатәи азыбжазгьы аспортсменцәа ирылшеит мпылк-мпылк аҭаршәра. Абас ала аиԥылара хыркәшан 2-2 ҳәа. Анаҩс ииасит 6 метрактәи ампыл асрахь. Араҟа ирықәҿиеит Кәтолаа. Убри ала атурнир аҿгьы актәи аҭыԥ аанкылара рылшеит. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз акомандақәа рзы иаԥҵан аԥаратә ҳамҭақәа: актәи аҭыԥ 70 000 мааҭ, аҩбатәи 40, ахԥатәи 20 000 мааҭ. Иара убасгьы 5-5 нызқь мааҭ ранашьан иреиӷьу ахәмарыҩцәа ҳәа иалкаахаз аспортсменцәа. Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Хьрыԥс Џьопуа ашьапылампыласцәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа араион аҟны аҵак ду шрымоу. Иҳәеит араион анапхгара ԥхьаҟагьы урҭ ахаҵгылара шрырҭало. Аицлабра ауаҩы дҳаракны дҟанаҵоит. Шәара абра 56 команда, абри еиҿызкааз акоманда азыҟаҵаҩцәа, ақыҭақәа наплакқәа рхадацәа, абри иацныҟәаз аҿари аспорти рхеилак, аусзуҩцәа, араион анапхгара, хаҭала Беслан Мирон-иԥа аԥхьа инаргыланы, Славик Кучбериа, Даур Ҷыҷ, шәызегь абри иазааԥсаз, абри еиқәшәан иҟоу, шәаԥхьаҟагьы аиааира дуӡӡақәа шәзыԥшызаап. Атурнир аиҿкааҩцәа ируаӡәку аҿар рцентр ГЮНС аиҳабы Даур Ҷыҷба иазгәеиҭеит, иара хықәкы хадас ишамоу иҭахаз аибашьцәа рыхьӡ амырӡра. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҿар рцентр ГЮНС аԥшьгарала Очамчыра еиҿкаан даҽа уснагӡатәк, амаланыҟәақәа рмарафон. Уи девизс иаман аҿар арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ирҿагылоуп. Ауснагӡатә амҩаԥгараҿы афинанстә цхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳтәылаҿы анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло ауаа рхыԥхьаӡара шмаҷым, урҭ реиҳараҩык ҿарацәоуп. Ари ачымазара иаҿагыланы азинхьчаратә усбарҭақәа рнаҩсгьы еиуеиԥшым аиҿкаарақәа, акциақәа маҷымкәа имҩаԥыргоит. Аиԥш зеиԥшу ауснагӡатә еиҿкаан иацы Очамчыра. Уи рхы аладырхәт ақалақьи араион ақыҭақәеи рҟынтәи 50-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. Амарафон аҟны дара еицлабуан маланыҟәала аиԥхныҩлараҟны. Аиааира згаз амобилтә еимадара А-Мобаил ахьӡала аҳамҭақәа ранашьан. Даара иаҳгәаԥхеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәар сҭахуп абри азы амероприатие ахьеиҿыркааз. Амаланыҟәақәа рмарафон аиҿкааҩ, аҿар рцентр ГЮНС аиҳабы Даур Ҵәыџьба иҳәеит, акциа зегь раԥхьаӡа иргылан хықәкыс ишамоу арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рпроблема аҿар разырхьаԥшра, дара здызкыло ауаа ирзыԥшу арыцҳарақәа деилыркаара. Иахьа ижәбоит, 50-ҩык инаркны, аӡӷабцәеи аҷкәынцәеи Очамчыра араион ақалақь Очамчыра иаҵанакны абри аҩыза амероприатиа мҩаԥысуеит абра Очамчыра. 28 қыҭа Очамчыра араион иаҵанакуа зегьы рхы аладырхәуеит ари аҩыза амҩаԥгара аҟны. Аҿар ирыдҳәалоу акциақәа еснагь ахаҵгылара анаҭоит амобилтә еимадара А-Мобаил. Уи ахаҭарнак Леуан Лагәлаа иажәақәа рыла, дара ргәы иҭоуп ԥхьаҟагьы аиԥш зеиԥшу апроектқәа рыдгылара. Иазгәаҭатәуп ирлас-ирласны Очамчыра араион аҿы ишымҩаԥысуа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, урҭ хымԥада ҳхы рылаҳархәоит. Иара дара аҿар иҟарҵо ажәалагалақәа роуп еиҳарак. Иахьатәи аусмҩаԥгатәгьы дара аҿартәи хеилак Гьонас иҟарҵаз ажәалагалала имҩаԥаҳгеит амаланыҟәақәа рыла аицлабра. Даара ҳгәы иахәеит Очамчыра араион иаҵанакуа ақыҭақәа рхы ахьаладырхәыз. Ас еиԥш иҟоу аныҳәақәа раԥхьа иргыланы ажәлар еиднакылоит, аҿар еиднакылоит. Иаҳдырбоит ҳара дара хықәкыс ирымоу, агәабзиара раԥхьа иргыланы ишазхәыцуа, абаҩрҵәыра иадҳәалоуп. Убри зегьы ҳара хымԥада адгылара азаҳуеит. Амарафон ахыркәшамҭаз уи иалахәыз аҿар зегьы амаланыҟәақәа ирықәтәаны ақалақь иалсит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, аҳауа ԥхара 33 градус рҟынтәи 35 градус рҟынӡа инаӡоит. Уаҵәы ишоуроуп, амра шәҽацәышәыхьчала. Аҳаирқәа ӷәӷәара лаҟәуп, аҳауа ацәаакыра маҷк иҳаракхоит. Аԥша еизадоуп, секундк ала аласра 3-5 метр. Амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит, ажәҩан цқьоуп. Ашьхара иахьаҵанакуа Аибӷа уахынла 18, ҽынла 29 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы уахынла 18, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом, аԥсҭҳәақәа хылоит. Лаҭа уахынла 19, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Очамчыра уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла 24, ҽынла 34 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 24, ҽынла 34 градус рҟынӡа ишоурахоит аҳауатә ԥышәшәақәа рыда. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 23, ҽынла 34 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәдоуҭа уахынла 24, ҽынла 34 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла 25, ҽынла 35 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 24, ҽынла 34 градус рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Уаҵәы амхылдызтә фырҭын мшуп. Иааиуа амшқәа даараӡа ишоурахоит. Убри аҟынтә згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшыроуп, шәҽышәмыраԥсан, шәыԥсы шәшьала, игәашәҭала шәшьа қәыӷәӷәара. Шәахьыҟазаалакгьы шәзеиӷьасшьоит агәабзиара. Абзиараз! Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.